Sanibonani wey'ngane zakwethu ngibingelele kuntambama. Ngiza ney'ndaba ezamayela lapho uFestus ngumlomo nje impela emakhosini i-Kaizer Chiefs phecelezi. Iy'ndaba ey'phuma lapha kwisokha laduma ezithi-ke uFestus Mayela lona ofuna i-Chiefs nofuna futhi uNabi. Uyakuqinisekisa ukuthi-ke yena ukwaba ney'ngxoxo impela benoNabi ku-December last year. Kodwa uthi-ke yena-ke okwamanje usafuna ukubhekana neqembu lakhe njengoba nazi sezodlala ngoMgqibelo lapha eSouth Africa ngo-3 ntambama. Uthi-ke le ndoda lena-ke okwaba ney'ngxoxo noNabi kunyaka ophelile. Kwaphinda futhi waba ney'ngxoxo engicabanga ukuthi iy'ngxoxo zakhona zibe iy'nyangana nje ey'mbili ezedlule noma inyanga eyodwa endlule. Lapho kubukeka khona ukuthi uNabi bakhulume noma amaminitshana impela angaphelela ko-15 minutes ngoba kube ne-clip eyaphuma nje eyayitshengisa ukuthi babe bekhuluma bobabili. Kodwa-ke lokhu-ke ngane zakwethu kulele ekutheni-ke uNabi uzoba khona yini next season kwi-Kaizer Chiefs. Njengoba inkontileka yakhe vele uNabi isasekhona impela isasena-2 years mangicabanga. Sekulala ekutheni ukuthi uNabi yena uzobe khona next season if engabe bikho uNakhuzana uFestus akezi njengoba lo mjida lo wayemfuna futhi uNabi u-Azizi vele usesayine e-Wydad Casablanca shuthi icacile ukuthi akezi-ke yena. Shuthi umdlalo osesele nguye lo owayefuna uNabi ngoba wayefuna yena no-Azizi. Okucacile ukuthi u-Azizi akasizi usesayine e-Wydad Casablanca. So sekusele yena-ke uMayela. So engicabanga ukuthi uMayela-ke sekuzoba ukuthi uNabi yena uba kanjani kwi-Kaizer Chiefs mayihlala uzoza lo mjida lo nakanjani. Kodwa uma kuwukuthi uyahamba I don't think so ukuthi umjida uzoza. So asithandazeleni ukuthi-ke uNabi ahlale bafowethu sothola lo mgadli osezingeni eliphezulu. Ngoba ngicabanga ukuthi masingathola le ndoda le i-fast, i-good nje kuyo yonke into, iyakwazi ukuheda, iyakwazi ukukhahlela, both feet. So nje ngiyacabanga ukuthi i-striker esisidingayo lesi yabo for singamakhosi njengoba singakhoni ukushaya amagoli amaningi njengoba ama-state eveza ukuthi i-Chiefs yiyo e-create ama-opportunity abhaya kodwa ihluleke ukuwakora le season. So asithembe ukuthi masingathola le ndoda le iy'nkinga zethu ziyophela iy'ngane zakwethu ngoba yisona i-striker esisheshayo. Ngiyalibonga ithuba.